non fa male delicato, non si fa male non è bello bravo, quando sei bravo scusa scusa ho fatto male vieni qua, vieni qua a posta aspetta ok scusa a posta a posta piccoli the black dog facciamo il bagnetto è caldo? ah, il bagno lì no tieni vedete piccoli facciamo lì se volete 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 facciamo anche freddo no, non puoi toccare per appena delicato delicato non fa male prima che stai bagnando la scena non puoi contare aspetta non ci puoi l'acqua in faccia lui lo fai soffocato come ha detto vieni si coge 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 è freddo non ci puoi tu usci chiudere la fuga la famiglia dei pazzi ah non stai chiudere la fuga fammi passare non lo sciacquai bene i pazzi si lascia non si scosta tu usci e già se tu sangue mi ha da fare scapizzare devi passare il piano quello che sta via vai niente mi sciacquate e la vado pure si no fiocchettino piccolino dal mareno fiocchettino uletto piccolino e i zambini tutto vieni ti puoi spostare che stai annanzato ti spostare ahahah miocchettino piccolino fammoleno fagiolino fammoleno fagiolino che c'ha qua lo bello che si già ci fa ma fa pure questo tu tu piccolino ma non ti prendi piocchettino ma fai più cavolo che è freddo la capa dolce qui c'è il raro di me un fiocchettino come d'osce prima però prendiamo l'audio però eh bello ora prendiamo la carta mi levati ma non mi levi non ti asciugare la cuscia la capella no abbasciate fai la foglia ignorante fai la cosa la casa dei pazzi fai come sei stupido è ignorante però lo devi aprire aprilo o gnocchettino si ti facciamo con la piccola che cazzo è stupido un gnocchettino che è mamma che è fatta mamma è un gnocchettino allora ha provato la carta io tra poco si scuoto allora ha provato la carta eh un gnocchettino io ne sono due bambi sono lui che ha i bambi però che si dice ho un fil è un fil ho un fil mette qua bisogna c'è le canati un gnocchettino che bella cazzo è di polla che hai non è una polla è una maialina un maialetto come lavata tutte le cose sono rifrescate o vero a mamma mamma serve un asciugacapello qua è suga la capella la ti abbascia si livellamente bravo se lo asciugano poi lo asciugano le orecchie sono delicate stita ora bravo ora bravo la carta è finita ma pochetta allora tu le hai fatte video ho fiocchettino andatello ho fiocchettino ho fiocchettino